annem çok kızar. Merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedirte dedirte öğretti salımı solumu. Ben biliyorum artık anne, sağım neresi, solum neresi, ağrıyan, acıyan yanımın neresi olduğunu şimdi daha iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram işte, şuram demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya ağrıyan yanım anne. Bak şimdi söylüyorum, şuram işte, sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne, her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yokusu da danteldi. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım. Ağladım işte, utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm, dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu. Bugün ben de saçlarım örülsün istedim. Babam ördü ama onunki gibi olmadı ki. Dantel yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. E bari okula sen götür dedi. Kızım ekmek dedi babam, ekmek. Sustum ama okula giderken yine ağladım anne. Ha bir de yine sol yanım. Sol yanım tam şurası. Sol yanım çok acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz. Benimkiler gri gibi. Zeynep annem çamaşırlara belki çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Of babam. Her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlarım her gün kurabiye, pasta, börek getiriyor. E biliyorum babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne. Ne olur toprağına el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun için ağlıyorum. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığım topraklarını şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırdım. Her sabah onu öpüyor, kokluyorum. Kimseye söylemem anne. Bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım? Seni çok özlüyorum anne. Ha, unutmadan. Öğretmen yarın anneye anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım.